Chwrairok sak kaham tongkhe rwngswrwngmungo swkangwi thangwi mannai. Sak kaham tongnani hinkhe exercise, yoga tei sports bai kwrwngwi tongnani nangnai. Phasalo Rabindra Bhavan-o luajijak Ayushman Bharat School Health Mission pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phasalo Rabindra Bhavan-o luajijakha Ayushman Bharat School Health Mission panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni sakham bedekni tangphang Kiran Gite, rwng bedekni tangphang Doctor Reverend Hemendra Kumar Akosong. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, hasteni Vidya Jyoti School-o pilot project hai khe choil khlaijaknai Ayushman Bharat School Health Mission. Abo bai 90,000 student manbainai hamkrai. Aboni yagulo government school tei private school rogo bo choil khlaijaknai o pilot project ni samung. Chwrairok sak kaham tongkhe rwngswrwngmungo swkangwi thangwi mannai. Sak kaham tongnani hinkhe exercise, yoga tei sport bai kwrwngwi tongnani nangnai hinwi. আমাদের ত্রিপুরা জাতীয় স্বাস্থ্য মিশনের যে অধীনে যে অনেকগুলো প্রোগ্রাম আমাদের কাছে রয়েছে এবং আমরা সময় সময় সেগুলো আমরা করে থাকি, এর মধ্যে সবচেয়ে বড় যেটা রাষ্ট্রীয় বাল স্বাস্থ্য কার্যক্রম, যেটাকে আরবিএসকে বলা হয়, তো আজ এই বিষয়ে এখানে কথা হয়েছে। Menstrual hygiene programme, সাপ্তাহিক iron and folic acid supplementation program, জাতীয় কৃমিনাশক দিবস, জাতীয় তামাক নিয়ন্ত্রণ কর্মসূচি এবং এইবার যেটা ব্যতিক্রমী একটা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যে ওনার যে চিন্তাভাবনা, সেটা আমরা এক এক সময় অবাক হই যে কিভাবে স্কুলের মধ্যে যে আমাদের শিশুরা হচ্ছে সমাজের সবচেয়ে বড় মূল্যবান সম্পদ, তাদেরকে কিভাবে ভালো রাখা যায়, তাদের স্বাস্থ্য সুস্থতা যেন বজায় থাকে, কারণ আমরা জানি ওনারা আগামী দিনের ভবিষ্যতের আমাদের দিশারি। কাজেই তাদেরকে ঠিক রাখার জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্কুল স্বাস্থ্য সুস্থতা কর্মসূচি, সেটা যেমন হয়েছে আয়ুষ্মান ভারত স্কুল হেলথ মিশনের সূচনা। এখানে এই ত্রিপুরাতে আমরা পাইলট প্রকল্প হিসাবে নীতি আয়োগের যে ডিরেকশন, সেই অনুযায়ী প্রথম আমরা এখানে 125টি বিদ্যাজ্যোতি স্কুল, যে আমাদের ফ্ল্যাগশিপ প্রকল্প আছে, বিদ্যাজ্যোতি ফ্ল্যাগশিপ প্রকল্প, প্রথমে পাইলট প্রকল্প হিসাবে এই 25টা স্কুলে হবে এবং পরবর্তী সময়ে কিন্তু এখানে প্রায় 90,000 যারা শিক্ষার্থীরা আছেন, তারা কিন্তু সরাসরি এর মাধ্যমে উপকৃত হবে। পরবর্তী সময়ে যখন এটা সফল হবে, যে অন্যান্য যে গভর্নমেন্ট স্কুলগুলো আছে বা গভর্নমেন্ট এইডেড যে স্কুলগুলো আছে, সেগুলোতেও সেই যে পরিষেবা, সেটাও প্রসারিত করা হবে। A salni Ayushman Bharat School Health Mission pandao dal bidal rwngnokni student rokno karwi bo manjakha kwbangma school ni phwrwngnairok. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.